Asei pui nunc tuang thukmei tingmik khou neihlou zaeng gaymei tuang salam meic mathiuna khou tiipat re. Gayna bam gay khang e twna lwm gay e. Aniu ruina thay e, tau kandih khou hei pui nunc ruina lungning bak lana, kap lana, huayna kau bammei khwan hei kandih kun padeih khou heikumna kauna bammei ta aniu meic guayna rui sw e. Tau hei Israel khou, Gaza khou, Ukraine khou, Russia khou bammei guay pui nunc guay ruina lungning bak lana kara kara guang ta kauna na huay lana, swmlou khang khatni khalou khang kaumei khwan hei kagaengmei hei kandih kun padeih khou aniu swna bam e. Kumna aniu kandih khou ni neih khat nunc tei asat mak nga nzianmei nunc nam kanei kathumh ruina, nam nac nunc guay ruina baanc thau phay thauna chana puna, champan chamrian, swnrei punrian, heikumna e thei ruprian ncham kakhou heikumna latlu nai bam twna pui nunc guay hei lung hak mak nga, lung bak lana, kap lana huayna bammei khwan tei aniu kahak chu the. Heikumna tau hei aniu thayna bam e. Ta kamei ganv khou asat mak khou India khou meic simei nunc ruina guang lana, India khou guang lana meic ganv 26 tei hei karamhmei tuang ravriak zanc khou ruina heikumna ramh sw ramh daeng makmei nunc ta swluai sw tiilou lana, ntau hei ntumei azuh guay tei hei mai tiswloumei mung ta ni nai the. Heikumna ntau hei aniu ruina thay the. Kaniw ruina lungning bakna kap bammei tei government guay rui ni chu lana kadai swna Indiamei ruina ntumei nunc, pui nunc lungning bak bammei nunc kaniw tuang chwn tei swmlou tu swna kaniw ruina khum khang dat ni the twna Operation Sindoor twna hei lung khou hei kaniw ruina khum khang lana meicpui nunc tuang khin swna khanglou dat kamei ta thay the. Kumna aniu ruina thay e twmei tu Sindoor twmei hei kadai swna Hindumei pui nunc khang thu khudam taimei e. Ai hei anow anow naimei the, ai mi tang the, ai hei pui khat tuang the twmei tuang khudam hei kaniw sampiang khou haengmei mut ta teilouna bammei tei hei simei nunc ruina thut kamaeklouna kaniw ganv kaniw nac nunc ta swluailou lana mai tiswlou tina mi tuang Sindoor, Operation Sindoor twmei tuang zanc twmei tu pui nunc ta maswmloumei tuang taanv swna kumna taanv paklou kam tuang the. Mi tuang lungc khou tei mbu layna ntumei kahak ruina rihpi khou ding lana mi tuang khum hei ni khanglou kamei ta riu thay the. Tiki aniu ruina thay e. Khum hei khanglouna kaniw phaan swna salou tamlou bam sini kaniw ganv thei kamei thu ringcguang nam khe. Nac nunc thei kamei ta ni ringcguang nam khe. Pui nunc hei lungning bakna huayna kap bammei hei maansei guang khatna rui ni swmlou dat ngam mak khe. Tiki asei tuang pary twmei thu kadai swna Luk kadum 7 khou kariang 11 khou ruina khatni 17 ta paulou the aniu thay e. Twmei thu Jisu khatni kaziapmei nunc maansei kangdai ruina nam khat Nain twmei nam khou tei taruang gu rap tu khou tei kadat dana tau hei nam khou tei rui ni maansei kangdai hei maansei theihmei pumc ta puan patna mbeih khang puan patna kam ngiu ngiuna bammei tei ariu the. Khoutei Poubauhmei Jisu Khrista ruina katham kathauna kakhi kakha guang rap tu khou thu theihmeipu hei alauna pu khat pui za the. Swmmei swna bammei pui nac khat nameipu ti hei kapanty heikumna takanmei tuang maansei guayna ruina swmlou tu swna maansei kangdai ruina luan lana heikumna mbeih khang ta bammei tuang khou how rap tu khou thu hei swmmeipui ta how rap tu khou thu Poubauhmei Jisu Khrista hei kalungning mpeyna kha bak the. Lungning bakmei ta how rap tu khou thu kamei hei mpeyna kha nzianmei tuang kalungning khou mpeyna kha pat the. Kumna kamei ruina swmlou tu swna heikumna theihmei pumc ti hei kahina alauna pu lei thau tho twna theihmei ta tiring thaulou dana kapui khou nsilou dat kamei tei aniu hei tuang pary thay the. Kapui ruina lungning bak kamei pian makmei azuh guay tei Ravguangc rui na swmlou kan e. Mapung phamei tuang neihla tei laa tow dat kan e. Mi rui na aniu khou dincloumei twmei thu sei hei, nzianmei nunc guay le, arammei pui nunc kadai swna lungning bak dat bam gaymei azuh nai kan e. Tabui zaeng khou rui cho kabak kabak baihna nai e. Kanac nunc kaganv nunc rui na tu zang boulou bammei tuang lungning bakmei rui ni, kanac pui nunc rui na kabang kazi thay makmei nac pun patlouna phungc guanglou tina ni, syandui khou rui puni tabui khou rui ni lungning bakna, purit hei ritna phungc ngam nga bam gaymei pui nunc azuh nai kan the. Asa e aniu rui na thaylou khou, aniu khou syandui syanlan pumtan ningting naimei, heikumh e thei, tau hei pastor deacon nunc nganv rui na, aniu nzianmei tuang latsa, nzianmei tuang taanv theina taanv asing bam sini, guang tang mak ge, nthuih mak ge, nangniw tuang purit tei lou ngam mak ge. Heikumna nangniw tuang lungning bak bammei tei ni timian suklou ngam mak ge. Ngammei twmei thu Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista na de twmei hei asei hei aniu thaylou khou. Heikumna pui tuang tingmik khou hei, kadai swna lungning bakna bam gaymei, huayna bam gaymei, purit ritna phungc bam gaymei nunc guayna rui na sei Poubauhmei Jisu Khrista zaenglouna, katuang kalingmei tuang nzianmei, sumei kalingmei tei lou tawmei tingmik sw pu di tho twmei hei kumna, ai kumna salou ni the. Kumna baihmei nunc guayna rui, nking bam gaymei nunc guayna rui ni, aniu tuang purit guay, lungning bakna bam gaymei guayna hei ni, Poubauhmei Jisu Khrista khou na daeng thuina, swmlou ngammei, khatni chuzaenghmei, kalingmei, mapung phamei, neihla zaeng gaymei kiu Poubauhmei Jisu Khrista khou na de. Heikumna mi tuang swm gayloumei, neihla zaeng gaymei, chuzaenghmei, kalingmei Khrista khou rui kiu asei hei, khatni kaganv kathuic mphangmei nunc swlou khou twmei hei salouna tang kan ni the. Poubauhmei Ravguangc tuang chuzaenghmei meic mathiuna khou naimei sw kandiu. Jisu Khrista zanc khou rui. Amen.